Adia mandu tokan namo di sure undangan nan dulu denai tarimo di maka tahan di hati denai mamandang urang nan den cinto pasan yang di palamina. Maka dikadukan hanyo batin denai manangguangkan jalekan salah diri nangko mangko adia sampai joiko ndak disangko sungguh ndak disangko. Terimulah salam tanduk itu kabar pisah tenangkanlah hati dan nampak diurang banyak mengapa sangajo adia mandu tokan namo di sure undangan nan dulu denai tarimo di maka tahan di hati denai mamandang urang nan den cinto pasan yang di palamina. hati mancalia urang den sayang lama segala pasandian kalau maka dikadukan hanyo batin denai manangguangkan jalekan salah diri nangko mangko adia sampai joiko ndak disangko sungguh ndak disangko.